Shwmae pawb, fy enw I yw Bronwen. Dwi'n gweithio i'r Rhwydwaith Bwydo ar y Fron fan hyn yng Nghymru, neu'r Breastfeeding Network. Heddiw dwi am dangos iddoch chi Cynhwysion Llaeth y Fron i ddangos a sôn am beth mae llaeth y bron yn pobl yn cynhyrchu. Felly mae llaeth y fron yn peth anhygoel. Mae'n fyw, mae'n newid o ddydd i ddydd, a am gyfer pob bwyd mae'n newid i gwrdd angen eich phlentyn chi. Felly y peth gyntaf sydd gyda ni yw mae llaeth y fron tua 90% o ddŵr. Nawr mae faint o ddŵr sydd yn y llaeth yn newid pob tro mae babi'n bwydo. Rhywbeth anhygoel yw fod ddim angen ddŵr ychwanegol am babi sy'n cael ei fwydo ar y fron. Os mae'n poeth neu os mae'n babi'n sal, mae'r llaeth yn newid wrth i babi datblygu am union beth sydd angen arnyn nhw. Y beth nesaf sydd gyda ni yw braster. Mae pawb angen braster ar gyfer egni ac er mwyn tyfu. A am babanod yn enwedig, mae'n bwysig ar gyfer datblygiad yr ymennydd. Y beth nesaf sydd gyda ni yw omega 3, 6 a 9. Nawr mae pawb angen omega yn ei diet, ac unwaith eto mae'n angenreidiol am plant a babanod ar gyfer datblygiad yr ymennydd. Felly ni'n cael omega 3, 6 a 9 fel arfer o pethau fel pysgod a ffa, a mae babanod yn cael yr union faint sydd angen arnyn nhw o llaeth y fron. Y peth nesaf sydd yn llaeth y fron yw protein. Nawr, mae protein yn amlwg ddim yn porffor, a dyw llaeth y fron ddim yn porffor. Ond dwi'n defnyddio'r lliw er mwyn ddangos bod protein holl ffordd trwy'r llaeth i gyd. Felly faint mor hir mae babi yn bwydo, does dim ots, fydd dal protein yn ei ddiet nhw, gan fod pob heinen gyda elfen o protein ynddo fe. Nawr, i cymharu gyda llaeth fformula, does dim llawer o protein, dydy hi ddim yn uchel o ran faint. Ond mae'n union beth mae'r plentyn yn angen. Mae fformula yn amlwg wedi ei creu o llaeth buchod, felly mae'r protein wedi ei greu am buchod bach. Felly, unwaith eto, union beth mae'r plentyn angen. Nawr, mae protein llaeth y fron yn hawdd i babi treulio. Mae'n arwain at angen newid y cywynau yn llai, a fel arfer mae baw yn llai drewllyd. Y peth nesaf sydd gyda ni yn llaeth y fron yw siwgr. Yn amlwg mae pawb angen siwgr yn ei ddiet ar gyfer egni, a mae'n enwedig yn pwysig ar gyfer babanod. Olysaccharides yw'r siwgr sydd yn llaeth y fron, a mae hynny'n dda ar gyfer y perfedd neu'r gut. Fel fyddwn ni fel oedolion weithiau yn cael diod neu iogurt probiotic, mae olysaccharidau yn neud yr un peth ar gyfer gut a babi. Mae'n hawdd i dreulio, felly mae plant sy'n cael ei fwydo o'r fron yn llai debygol o gael gastroenteritis, poen stumog ac yn y blaen. Y peth nesaf sydd yn llaeth y fron yw fitaminau. A unwaith eto, mae'r fitaminau trwy llaeth i gyd, hob heinen. A mae pob vitamin mae plentyn angen, mae babi angen, yn cael ei cynnwys yn llaeth y fron. Dim ots faint mor hir maen nhw'n bwydo am pob tro, mae vitaminau yn pob heinen. Nesaf mae mwynau, felly mae yna calsium, zinc, haearn a lot mwy yn llaeth y fron. Nawr, dyw lefelau haearn ddim yn uchel iawn, yn enwedig gan cymharu i fformula, ond gan ei fod yn dod o llaeth y bron, yn dod o'i fam, maen nhw'n hawdd iawn i dreulio, ac unwaith eto mae union faint sydd angen ar y babi. Peth nesaf yw gwrthgyrff. Nawr mae hynny'n rhywbeth angenreidiol yn llaeth y fron, a mae'n really anhygoel. Felly mae mam yn creu pob fath o gwrthgyrff
sydd angen ar ei fabi. A mae gwrthgyrff yn helpu'r babi giro salwch ymladd germau. Nawr, does dim rhaid i mam dod mewn i gysylltiad efo'r germau ei hunain. Mae babi yn drosglwyddo trwy'r saliva y germau, a wedyn mae corff y mam yn adeiladu'r gwrthgyrff ac yn trosglwyddo nhw trwy llaeth y fron. Nawr, mae peth nesaf sydd yn llaeth y fron yn glitter. Yn amlwg does dim actual glitter yn llaeth y fron, ond mae hyn yn cynrychioli'r miloedd o bethau eraill ac cynhwysion eraill sydd yn llaeth y fron. Dyn ni ddim yn gwybod beth yw llawer ohonyn nhw'n wneud, ond mae yna miloedd ohonyn nhw, a yn amlwg mae nhw gyd yn adeiladu at wella iechyd plentyn. Mae'r glitter hefyd yn gynrychioli'r bond sydd rhwng mam a'i fabi, a does dim modd boteli neu prynu'r bond yna sy'n cael ei adeiladu trwy bwydo ar y fron rhwng plant a'i fam. Y be nesaf hoffwn ni trafod, dyw hi ddim yn union yn llaeth y fron, ond mae yn cael effaith. Felly mae meddyginiaethau yn aml ddim yn ddiogel ar gyfer bwydo ar y fron. Hoffwn ni ddweud bod mae yna wastad opsiwn arall, siaradwch i'ch meddyg neu'ch bydraig, fel arfer mae yna opsiwn gwahanol sydd yn ddiogel wrth fwydo ar y fron. Mae'r Drugs in Breastmilk Service yn ateb cwestiynau gan fferyllwyr ar gyfer unrhyw meddyginiaeth sy'n gysylltiedig â bwydo ar y fron. Maen nhw'n gallu cynnig opsiynau eraill sydd yn ddiogel ar gyfer bwydo ar y fron. Felly, hoffwn ni trafod y camau bwydo nesaf. So dyma'r camau i gyd sy'n digwydd wrth i babi bwydo ar y fron. Felly, mae'r sbwng yn gynrychioli'r fron, a mae'n bwysig gofio nid yw'r bron byth yn wag. Mae'r corff wastad yn llenwi'r fron gyda angen y plentyn. Felly, yn gyntaf, mae'r babi yn ddangos cwpl o arwyddion ei fod yn llwglyd. Felly, mae bron y mam yn llenwi fyny wrth iddi gweld arwyddion hynna oddi wrth y babi. Felly, yn gyntaf, mae'r babi yn latio ymlaen ac yn dechrau sugno yn gyflym iawn. Mae'r llaeth yn dechrau dod allan a mae'r atgyrff let-down reflex gan yr oxytocin neu'r hormon hapus yna yn dechrau. Y cam nesaf, mae'r babi yn dechrau mynd mewn i patrwm sugno a llyncu bach mwy. A welwn bod cymysgedd o braster a ddŵr yn heinen hwnna. Yn aml mae hwnna'n dod fel suck, suck, swallow, sugno, sugno, llyncu fath o batrwm. Nawr, mae hwn yn gwaith galed iawn am y fabi, ac yn aml iawn maen nhw'n gallu stopio bwydo, neu mae'n edrych fel dydyn nhw ddim yn gwneud lot o bwydo yn ystod y amser hon. Maen nhw'n aml yn stopio am egwyl neu'n cwympo i gysgu fan hyn. Ond mae'r cam olaf yn pwysig iawn, a dyma ble ni'n gweld heinen frasterog iawn. Ni'n gallu meddwl am cam hon fel pudding y babi. A fel dydy oedolion ddim yn bwyta'r pudding yn syth, mae hon yn yr un peth. Mae lot iawn o fraster yn y pudding hon sy'n llenwi bol y babi yn gyflym. Hoffwn ni jyst dweud bod llaeth gyntaf y fan neu'r colostrum yn gwahanol iawn i hon. Mae'n cael ei alw yn liquid gold gan ei fod llawn gymaint fwy o braster am beth mae'r babi angen yn gyntaf. Mae bola'r babi yn bach iawn, felly yr un faint a cherry yn y diwrnod gyntaf, ac erbyn tua 2 wythnos o oed, mae'n tua faint o oe bach. Felly, dyw'r babi ddim angen lot o fwyd o gwbl, jyst yn aml.
Dwi'n gobeithio mae'r fideo yma wedi bod yn help iddo chi. Mae'n lot haws weithiau i weld rhywbeth yn weledwy, sy'n anodd weithiau pan mae'r llaeth yn dod o'r fron. Os rydych chi angen fwy o gymorth neu mae cwestiwn gyda chi, ffoniwch y rif yma. Mae'n agor 24 awr y diwrnod ar gyfer y National Breastfeeding Helpline i siarad i fam arall sydd wedi bwydo ar y fron. Diolch yn fawr.